Yes, ibihe byiza ndetse n'umunsi mwiza, nizere ko aho muri mugwereza mu bice bitandukanye mugiye muherereyemo. Ni amakuru akomeye cyane ariko ko hirya no hino ku butaka bw'uburasirazuba bw'igihugu cya Kongo, mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari, hakurya y'ishyamba rya Kibira ndetse no hakurya y'inyanja ngari. Ni amakuru menshi cyane ari guturukayo, cyane cyane hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndaza kukubwira ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC cyatangaje ibintu bikomeye cyane binyuze mu muvugizi w'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC General Major Sylvain Ekenge Bomsa. Yamaze gutangaza ko ngo M23 yishe abasivili 17 mu mudugudu wa Munzinzi muri sheferi ya Ngweshe muri teritwari ya Walungu muri Kivu y'Amajyepfo. Rero ni itangazo FARDC yashyize ahagaragara ku itariki 24 Kamena 2025, ndetse magingo yangaya FARDC iri tangazo yari yitangaje mu buryo bwo kugaragaza ko ngo M23 ngiri gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi mu bice bitandukanye. Ndaza no kukubwira icyo M23 yasubije FARDC kugeza magingo aya. Ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Si ibyo gusa, kuko ndaza kukubwira amakuru akomeye cyane. Minisitiri w'ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yongeye kwibutsa FARDC amahame ngenderwaho igisirikare cyabo. Uyu nguyu rero yitwa Guy Kabombo Mandiavita. Uyu ni minisitiri w'ingabo muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubwo yagiranaga ikiganiro na bamwe mu basirikare bakomeye cyane bari guhabwa imyitozo ya gisirikare. Ndakubwira naho byabereye ndetse n'icyo minisitiri w'ingabo yasezeranyije aba basirikare, ndetse bari no kwitegura kujya ku rugamba rwo guhangana n'umutwe wa M23 ukomeje kubabera imbogamizi mu bice bitandukanye, abe muri Kivu y'Amajyepfo ndetse n'iy'Amajyaruguru. Ndaza kukubwira n'andi makuru akomeye cyane. Mu gihugu cya Uganda, umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba yagaragaje ko adashobora kunyuranya na gato cyangwa kutumvikana na perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ndetse na perezida Paul Kagame yanamushimiye mu buryo bukomeye cyane, kuko Muhoozi afatwa nk'umuntu w'ingenzi mu mubano w'u Rwanda na Uganda kubera uruhare yagize mu nkunga ibi bihugu byombi, mu kunga ibi bihugu byombi. Rero n'inkunga byagiye bihanahana, murabyibuka igihugu cy'u Rwanda na Uganda hari igihe byigeze kubana nabi, ariko Muhoozi aza kubigiramo uruhare. Rero mu myaka yashize u Rwanda na Uganda bidacana uwaka. Rero uruhare rwa Muhoozi mu kunga ibihugu byombi rwashimangiye ko we na perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ubwo yitabiraga ibirori rero by'isabukuru ya Muhoozi hariya Uganda i Kampala, Paul Kagame yagaragaje ko ngari umuntu w'ingenzi mu bibazo byari hagati y'u Rwanda n'igihugu cya Uganda. Ndakubwira na byinshi byagiye bitangazwa n'uyu mugabo rwose Muhoozi. Amakuru yo ni menshi ari kugenda avugwa, ndetse n'ibyo agenda ashimira perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ndaza kukubwira ko magingo yangaya kandi General Muhoozi yanagaragaje ko cyangwa yanemeje ko ingabo za Uganda UPDF zishe ibyihebe byo mu mutwe w'iterabwoba Al-Shabaab mu gihugu cya Somalia. Ni ibyihebe bingana gute? Ibi byose ndaje mbikubwire, kuko magingo yangaya muri operation yiswe Silent Storm igisirikare cya Uganda gifatanyamo na Somalia mu guhangana n'uyu mutwe w'ibyihebe wa Al-Shabaab. Muhoozi yongeye gushimangira ko afite igisirikare gikomeye cyane kuri uyu mugabane wa Afurika. Ndaza kandi kukubwira n'andi makuru akomeye cyane. Uwahoze ashinzwe umutekano wa Ndadaye yagaragaje ko rero kohereza ingabo mu Burundi, kohereza ingabo z'u Burundi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko se rikomeye. Uyu yitwa Gracier Rukindikiza, wahoze rero ashinzwe umutekano wa Michel Ndadaye, wabaye perezida w'u Burundi muri 1993, yagaragaje ko perezida Evariste Ndayishimiye yakoze ikosa rikomeye ubwo yoherezaga ingabo z'igihugu cy'u Burundi mu ntambara mu burasirazuba bwa Kongo guhangana n'umutwe wa M23. Uyu ni muntu ki? Yabitangaje mu ruhe rwego? Ndaje mbikubwire, ndetse n'andi makuru akomeye cyane ari kugenda agarukwaho. Gatanu kuri gatanu, reka mbahereze ikaze nanabasabe gukora subscribe mu mutarayikora kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro tubategurira kuri uyu muyoboro gatanu kuri gatanu, ndetse n'amakuru yo ku kibuga cy'imirwano
arahari cyane muri teritwari ya Rucuru, imirwano yongeye kubura byari bindenzeho. Ibi byose rero reka nze mbive imuzi n'umuzingo. Reka munyemerere mere ku gisirikare cya leta ya Congo FARDC cyamaze gushinja M23 ngo ko yishe abasivili barenga benshi cyane, barenga 17 muri teritwari ya Walungu muri Kivu y'Amajyepfo. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo FARDC cyashinjije ihuriro rya Alliance Fleuve Congo M23 kuba ngo ku cyumweru tariki ya 22 Kamena 2025 ahagana mu masaha y'isa 12 z'umugoroba barisha abasivili 17 mu mudugudu wa Munzinzi muri sheferi ya Ngweshi muri teritwari ya Walungu ho muri Kivu y'Amajyepfo. FARDC mu itangazo ryayo ryashyizwe ahagaragara kuwa mbere tariki ya 23 Kamena 2025 ryongeyeho ko amazu menshi yatwitswe kandi abaturage b'abasivili batewe ubwoba bahatiwe guhungira mu birindiro by'igisirikare byegereye ahangaha. Itangazo ryashyizweho umukono n'umuvugizi w'ingabo za leta ya Congo FARDC General Major Sylvain Ekenge Bomusa riragira riti ingabo z'iki gihugu cya leta ya Congo FARDC ziramagana ubu bwicanyi kandi zigasaba abaturage kuba maso bakirinda ubugizi bwa nabi. Nk'uko bitangazwa n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC ngo abaturage barashinjwa na M23 gukorana n'ingabo za leta ya Congo FARDC ndetse n'abazalendo kuva mu mpera z'icyumweru gishize. Amakuru atangazwa n'uruhande rwegereye leta aravuga ko imirwano ikaze yabereye mu mujyi wa Bukavu aho FARDC ishinja M23 gutera ibirindiro byayo. Itangazo rya FARDC ryasohotse nyuma y'umunsi umwe M23 isohoye itangazo ryamagana propagande zigamije kuyisebya, ahubwo ishinja uruhande rwa guverinoma ya Kinshasa gukorera abaturage ibyaha ndengakamere birimo kurya abantu kandi bakanabatoteza ndetse bakabakorera ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ku karubanda. Ibi nibyo M23 yashinjije Kinshasa. Nyuma y'iri tangazo nyine ryasohowe n'umuvugizi w'ingabo za leta ya Congo FARDC General Major Sylvain Ekenge Bomusa, ni nako kandi minisitiri w'ingabo yibukije abasirikare ba leta ya Congo FARDC ihame shingiro ry'igisirikare cya leta mu rugendo ndetse rutoroshye, amasezerano y'iminsi ndetse n'akazi katoroshye. Minisitiri w'intebe wungirije wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo akanaba na minisitiri w'ingabo yasuye Kotakoli, ni ikigo cy'imyitozo cy'abakomando ba FARDC giherereye mu birometero 90 uvuye ahitwa Igabadolite, aha ni mu murwa mukuru w'intara ya Nord Ubangi, aho minisitiri Gika Bombo Mandiavita yagiranye ikiganiro na bamwe mu basirikare bari mu myitozo. Yanabibukije ihame shingiro ry'igisirikare ko rigira riti ntuzigere uhemukira Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Muri ibyo biganiro byabaye kandi kuwa gatanu ushize nibwo umunyamuryango wa guverinoma ya Congo Judith Suminwa Tuluka, minisitiri w'intebe, yanakomeje ku kibazo cy'indege zinyura mu kirere cya Congo n'icy'aborozi ba Mbororo. Ahangaha rero ni mu bice bimwe na bimwe ndetse ngo bacengewemo n'imitwe yitwaje intwaro ya Seleka Antibalaka yo muri Centrafrica. Yijeje kandi ko iki kibazo kiza gukemurwa mu nama y'abaminisitiri aza kugirana na mugenzi we ushinzwe ububanyi n'amahanga Therese Kaikwamba Wagner, ndetse baraza kuba babyigaho. Nk'uko rero Gika Bombo Mandiavita, minisitiri w'ingabo, bitangaza ati aya masezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare yashyizweho umukono mu mezi make ashize kuko Repubulika ya Centrafrica yemeze ko itazigera iba ibirindiro by'inyuma byo gutera Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Mbere y'uko aha Katakoli, minisitiri w'ingabo yayoboye iyi nama ya komite ahagera ishinzwe umutekano mu ntara ya Gagbadolite. Gika Bombo Mandiavita yasuye kandi Gemena, aha ni muri Sud Ubangi, aho yagize uruhare rero mu gutanga ibisobanuro mu bikorwa bya gisirikare muri Nord Equator, maze avugana n'abagore n'abasirikare benshi cyane muri ibi bice. Yanasuye kandi ahitwa Mbandaka Boende ndetse n'ahitwa Lisala. Icyari kigamijwe rero ngo ni uru ruzinduko rw'akazi rwari rugamije gusura utu turere twose twa gisirikare cyangwa turi kuberamo imyitozo muri Grand Equator, hagamijwe kumva ibibazo byabo, kubishakira igisubizo ndetse n'ibindi bikomeye cyane yagiye aganiriza aba basirikare. Reka
reka munyemerere nerekeze ku byatangajwe n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba, ndetse magingo aya ngaya ukomeje kugaragaza ko igihugu cy'u Rwanda ari igihugu cyiza, ntabwo yitaye ko akubutse Kinshasa Tshisekedi adashobora kumubona nabi, ahubwo yatangaje amagambo amurimo. Yagaragaje ko rero adashobora kunyuranya na perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na gato. Uyu ni umugaba mukuru w'ingabo za Uganda Muhoozi Kainerugaba, akaba n'umuhungu wa perezida Yoweri Kaguta Museveni n'umujyanama we mu by'umutekano. Yagaragaje ko rero abatekereza ko ashobora kunyuranya na perezida Paul Kagame ngo baribeshya. Muhoozi yongeye kuvuga kandi kuri perezida Paul Kagame mu butumwa yanyujije ku rubuga rwa X yahoze yitwa Twitter, avuga ko abavuga ko ngo ashobora gushwana n'u Rwanda cyangwa na perezida Paul Kagame, ati afata nk'intwari, asaba ko urukundo ari rwo rwaganza muri byose bakirengagiza abanyamagambo. Yakomeje rero agaragaza ko uwatekereza ko ashobora kunyuranya n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda akunze kwita se wabo yaba yibeshya. Uwo ari we wese uvuga ko naba narigeze kunyuranya na data wacu Afande Kagame, ati ku kintu icyo ari cyo cyose mu by'ukuri anshakaho ibibazo kandi nzabashakira ibisubizo, ataba banshakaho ibisubizo kandi bashaka ibibazo nzabashakira ibisubizo. Muri ubu butumwa kandi Muhoozi ntiyigeze agaragaza impamvu y'aya magambo yatangaje ndetse n'ibyo yagiye avuga, kuko byagiye bitangazwa na benshi ku mbuga nkoranyambaga, aho yavuze ko atazigera anyuranya na perezida Paul Kagame. Gusa ubutumwa buje nyuma y'uko akubutse Kinshasa, aho yahuye na perezida Felix Antoine Tshisekedi usanzwe abanye nabi n'u Rwanda pe. Muhoozi rero afatwa nk'umuntu w'ingenzi mu mubano w'u Rwanda na Uganda kubera uruhare yagize mu kunga ibihugu byombi nyuma y'imyaka myinshi bidacana uwaka. Uruhare rwa Muhoozi rwanashimiwe na perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ubwo yitabiraga ibirori by'isabukuru y'uyu musirikare Muhoozi muri 2022. Perezida Paul Kagame ati niba kongera guhuza u Rwanda na Uganda byari bikeneye Muhoozi kugira ngo abe umuhuza, ati ndabishimira cyane, ndabishimira n'Imana, ati dufite ibibazo hagati y'ibihugu byacu ariko nari mfite icyizere cy'uko bizakemuka mu gihe gito, ati umurunga uduhuje urakomeye cyane. Abajenerali beza rero, ati ntabwo ari abatsinda intambara, ubwo ni Paul Kagame ubivuga, ati abajenerali beza ntabwo ari abatsinda intambara, ati ni abatsinda amahoro cyangwa batsindira amahoro. Ndetse yanashimiye cyane Muhoozi mu buryo bukomeye cyane. Kuva rero u Rwanda na Uganda byakongera kubana mu mahoro, ntabwo Muhoozi asiga cyangwa asiba kugaragaza ko perezida Paul Kagame ari umuntu w'icyitegererezo kuri we ndetse no kuri uyu mugabane wa Afurika muri rusange. Amakuru afite ahuriye na Uganda, nanone Muhoozi yongeye gutangaza ko ingabo za Uganda UPDF zishe ibyihebe byo mu mutwe w'iterabwoba wa Al-Shabaab birenga 50. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba yemeje ko abasirikare b'iki gihugu bishe abarwanyi barenga 50 b'umutwe w'iterabwoba wa Al-Shabaab ukorera muri Somalia. Uyu musirikare yagaragaje ko abarwanyi bishwe ubwo ingabo za Uganda zagabaga ibitero bikomeye mu birindiro bya Al-Shabaab mu gace ka Shebili Anole mu ntara ya Lower Shabelle, yahaye izina rya Operation Silent Storm. Yagize ati twafashe Sabidi Sinole, ati undi munsi dufatanyije n'ingabo za Somalia, ati twishe ibyihebe birenga 50 byo mu mutwe w'iterabwoba Al-Shabaab mu minsi 3 y'imirwano ikomeye, mu gihe abantu ku isi barega agatuza banishimira ko abarwanyi ba Al-Shabaab muri Somalia bakaza ibirindiro cyangwa bakomeza kwagura ibirindiro. Ati turi gukora akazi gakomeye kandi katoroshye. Muhoozi rero yanatangaje ko ategereje kureba niba abarega agatuza bazagera ku byo ingabo za Uganda zagezeho mu myaka 18 ishize mu zizaza zavuye mu butumwa bw'amahoro muri Somalia. Umuvugizi rero w'ingabo za Uganda UPDF General Major Felix Kulaigi we yatangaje ko abarwanyi b'umutwe w'iterabwoba Al-Shabaab barenga 30 bari bo baguye muri iyi mirwano. Asobanura ko kandi habayeho ubufatanye n'ingabo za Somalia. Kulaigi rero yanasobanuye ko abasirikare ba Uganda bagera kuri 7 aribo bapfiriye muri iyi mirwano, hakaba hari gutegurwa igikorwa cyo kubacyura bakabageza mu gihugu cyabo cy'amavuko aricyo cya Uganda. Yongeye kuvuga kuri perezida Kagame mu butumwa yanyujije ku rubuga rwa X, urubuga nkoranyambaga akoresha cyane atwika imbuga nkoranyambaga, aba yahatwitse arumva umunsi w'ejo. Uyu mugabo rero yagaragaje ko afata
agifata Perezida Kagame, yego, cyangwa amufata nk'intwari, asaba ko urukundo rwaganza muri byose. ati urukundo yagumeo kabisa. Agaragaza ko kandi uwatekereza ko ashobora kunyuranya n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda akunze kwita se wabo ngo yaba yibeshye cyane. Ati uwo ari we wese uvuga ko naba narigeze kunyuranya na data wacu Afande Kagame, ati ku kintu icyo ari cyo cyose mu by'ukuri ati anshakaho ibibazo kandi nzabishakira igisubizo. Yego, ni mu butumwa rero Muhoozi yanditse, nigeze agaragaza impamvu y'aya magambo ndetse n'ababa barigeze kuvugaho nabi ndetse no kunyuranya na Perezida Paul Kagame, bavuga ko Muhoozi ngo bashobora kunyuranya, ngo baribeshye cyane. Gusa ubutumwa buje mu gihe akubutse i Kinshasa, aho yahuye na Perezida Felix Antoine Tshisekedi usanzwe ubanye nabi n'u Rwanda. Muhoozi afatwa nk'umuntu w'ingenzi mu mubano w'u Rwanda na Uganda kubera uruhare yagize mu kunga ibi bihugu byombi nyuma y'imyaka myinshi bidacana uwaka. Uru ruhare rero rwa Muhoozi rwanashimwe na Perezida Paul Kagame ubwo yitabiraga ibirori by'isabukuru y'uyu musirikare Muhoozi muri 2022. Ati niba kongera guhuza u Rwanda na Uganda byari bikeneye wowe Muhoozi kugira ngo ube umuhuza, ati ndabishimira cyane. Uyu ni Perezida Paul Kagame. Ati dufite ibibazo hagati y'ibihugu byacu ariko nari mfite icyizere ko ari igihe gito bigakemuka. Ati umurunga uduhuje urakomeye cyane. Rero abajenerali beza, ati ntabwo ari abatsinda intambara gusa, ati ni abatsindira amahoro. Ati ntabwo ari abatsinda intambara gusa ahubwo ni abatsindira amahoro. Ati ndishimye kuva warahuje ibihugu byombi, kuva Uganda n'u Rwanda byakongera kubana mu mahoro. Ntabwo Muhoozi asiba kugaragaza Perezida w'u Rwanda Paul Kagame nk'umuntu w'icyitegererezo kuri we. Yes, uze kwitega ibintu kenshi asiza gutangaza ku byatangaje na Muhoozi Kene Rugaba abakoze mu nkovu. Birakomeye. Hanyuma rero reka noneho twinjire ku kibuga cy'imirwano. Ku kibuga cy'imirwano uraje tubwire ibyabereye i Rucuru. Yego, reka mbanze mbabwire ibyabereye ku Isake hano za Kimoka muri Masisi, muri teritwari ya Masisi, ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Ahangaha ntihaherutse imirwano, ariko mu ijoro ryo kuwa gatandatu mu ijoro ryo ku cyumweru shyira ku wa mbere, aha Sake na Kimoka hongeye kumvikana amasasu rwose yumvikanye akanya kanini, n'abaturage batinyemo. hanatangajwe inkuru itari nziza mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 23 Kamena. Imirambo y'abasore babiri yahise iboneka mu duce twa Sake na Kimoka, aho tuba muri groupement ya Kamuronza, ni muri teritwari ya Masisi mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru aturukaho byabereye rero avuga ko abantu baho bumvise amasasu hagati ya saa 7 n'igice ndetse n'isaha ya saa 8 z'igitondo ku muhanda uhuza Sake na Kimoka. Ibyo bisasu bivugwa ko byaturutse ku mirwano hagati y'ingabo zari kuri patrouille za AFC M23 n'itsinda ry'abantu bitwaje intwaro bataramenyekana na magingo aya. Yes, kugeza kuri ubu ngubu rero ntiharemezwa imyirondoro y'aba bahitanywe n'iyo mirwano, kandi umutekano uracyari muke muri kariya gace. Nta bindi byinshi ndi buvuge. Aha Sake hari amaze iminsi hatekanye, uretse nyuma y'amezi abiri mu mpera za Mata nibwo havuzwe operation ingabo abarwanyi ba M23 bakoze yo guhiga aba FDL bari bakiri mu nkengero za Sake. Tumaze iminsi tubigarukaho. Ntabwo Sake ashobora kuboneka amahoro ndetse na Warikare, mu gihe centre ya Warikare ndetse n'ibice bimwe muri Masisi bitararangiza gufatwa. Uzi imirwano imaze iminsi ahitwa Boabo hano za Katoyi muri Masisi. Ni imirwano myinshi kandi yagiye ica igikuba cyane mu baturage. Ibice byo muri Masisi hari ibice haracyari ibirindiro bya FDL. Twarabisobanuye tuvuga ko rwose M23 uburyo yafashe Masisi Sake, reka tuvuge Sake ku bice runaka. Yego, hari ibice yagiye icamo rwose itakoza mu operation yimbitse, yego, kuko yafashe Sake yatabaraga. Erega wibuka umubare w'abarwanyi ba M23 ni muke, batabaraga aho rukomeye. Operation yo gufata Sake yakozwe nk'umurabyo bambuka Igoma. Yego, i Rucuru naho
bongeye kurasa. Yego, rwongeye kwambikana n'ubundi mu buryo bukomeye cyane ahitwa Nyanzale, ni mu mujyi centre neza. Ibibazo by'umutekano nibyo bikomeje kuharangwa byonyine hano muri Rucuro ndetse muri ino centre ya Nyanzale by'umwihariko. Aha rero biravugwa ko imirwano yongeye kuhubura kuva ku cyumweru kugeza kuri uyu wa mbere ushize. Yego. Aho rero imirwano yari irimo ica ibintu muri ibi bice, gusa ngo hongeye kugaragara ituze mu rukera rw'iki gitondo. Yego. Mu mujyi hose hari kumvikana urusaku rw'intwaro ziremereye cyane kuva ku cyumweru. Aha ni mu mujyi wa Nyanzale n'ubundi. Ibi bikomeje no gutera ubwoba abaturage benshi nk'uko amakuru aturuka muri ibi bice agera kuri Radio Okapi abivuga. Abasivili bamaze gusubira mu ngo zabo aha Nyanzale magingo aya. Nyuma y'igihe rero nyuma y'igihe baravanywe mu byabo bagahungira mu bice bitekanye batinye imirwano. Rero amakuru ava muri ibice n'ubundi aravuga ko abarwanyi bo muri VDP Wazalendo aribo bagabye imitero bikomeye cyane ku nyeshyamba za M23, ariko M23 ikomeje kwagura ibirindiro byabo ndetse hari n'imidugudu yamaze kuba yigarurira irimo Kiyeye. Aha ni muri groupement ya Kihondo muri teritwari ya Rucuro. Rero kuva mu gitondo Abazalendo bagabye ibitero bikomeye cyane ndetse Abazalendo bo mu mutwe wa CMC Nyatura bari basohoye itangazo ryamagana igitero cya bombe bavuga ko cyagabwe mu mujyi myinshi ya hano Rucuro harimo Nyarubende, Burambo, Muhanga, centre ya Kihondo ndetse n'ahitwa Kiyeye. Ibi rero byabaye ku gatandatu babyibuka. Rero banatangaje ko bifuza gusubiza vuba ibyo bitero basobanuye nk'ubushotoranyi hagati aho, kuko ngo imirwano yabereye hafi ya Katsiru hagati ya M23 ndetse na Wazalendo nanone yasize Abazalendo bahasize ubuzima ari 6. Imibare myinshi cyane, ahubwo bakomeretse ni benshi cyane. Noneho rero hari amakuru amaze iminsi avuga ko hari agace ngo karimo abantu bo mu muryango ngo bihuje na AFC M23 bageze gutya rero basohora itangazo ribyamagana ni majyaruguru ya Kivu ahitwa Bushenge Hunde. Uyu muryango wa Bushenge Hunde rero wamaganye ibyo kuhuza n'umutwe M23 ku cyumweru tariki 22 Kamena 2025. Ni Ibeni, umuryango wa Bushenge Hunde utuye mu gice harya Beni so hari ibirindiro bya Somo Kakule Evariste. Yego. Guverineri ya Kivu ya ruguru ku ruhande rwa leta. Hari amakuru yavuga ko abo muri uyu muryango ngo bashaka ko barihuje na M23 kandi ngo byari kubakururira ishyano mu by'ukuri mu gihe bari mu matware ya FRDC, ubwo ni ahayoborwa na guverinoma. Noneho byavugaga ko binjiye muri M23 gusa mu itangazo basohoye nyuma y'inama idasanzwe y'abanyabwenge b'uwo muryango, abayobozi ba Bushenge Hunde banenze bikomeye amashusho n'amajwi biri gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga bivuga ko ngo uwo muryango wifatanyije n'umutwe wa M23 nk'uko byatangajwe na Michel Luko Batundi, ni umunyamabanga ushinzwe gutangaza amakuru muri Bushenge Hunde ku rwego rw'intara. Avuga ko rwose ayo makuru ari ay'abantu badafite uburenganzira bwo kuvugira umuryango kandi batagaragaza aho uhagaze. Abayobozi b'umuryango wa Bushenge Hunde bongeye gushimangira ko biyemeje gukomeza kwitangira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi bamaganye ubwumvikane ubwo ari bwo bwose n'imitwe yitwaje intwaro. Ngayo nguko rero ahangaha ngo ni Bushenge Hunde, ni muri Beni. Bushenge Hunde muri Beni, yego. Rero magingo ngaya hari n'andi makuru abantu bakwiye kumenya muri Kivu y'Amajyepfo mu Minembwe n'ubundi. Hari ibyo abantu bakwiye kumenya ku giterane kidasanzwe cyanitabiriwe n'abayobozi batwirwaneho na M23 kibera mu Minembwe. Abanyaminembwe rero barimo n'abayobozi batandukanye bari bitabiriye iki giterane kigamije gushima Imana ku bintu bitatu Imana ngo yabakoreye, birimo no ko birukanye ihuriro ry'ingabo za leta ya Congo FARDC ndetse n'abambari babo muri komine ya Minembwe aha muri Kivu y'Epfo. Ni igiterane rero cyatangiye ku wa gatanu kiza kurangira ku munsi wo ku cyumweru tariki 22 Kamena 2025, aho cyarimo kibera ahitwa Ilundu n'ahitwa Kalpa.
Amakuru aravuga ko cyitabiriwe n'amatorero n'amadini yose akorera muri aka gace ka Minembwe, ubwo abametodiste bateraniye aha Karpa n'abandi ndetse n'abayobozi bakomeye cyane. Ni mu gihe kandi cyanitabiriwe n'umuyobozi wa Twirwaneho Brigadier General Charles Sematama uzwi nk'intare batinya na Colonel Gakufi wo mu mutwe wa M23 n'abandi bayobozi b'abasirikare bakomeye cyane mu mitwe yombi ibarizwa muri Alliance Fleuve Congo. Abandi bayobozi bakitabiriye iki giterane harimo Vice Guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo yitwa Gadi Mukiza Nzabinesha yego Nzabinesha ari nawe rero wari umuvugabutumwa w'iki giterane, aho yari afatanyije kubwirizamo we n'umupasiteri witwa Samu Ngarukiye usanzwe rero ari umuyobozi wo muri Twirwaneho. Aya makuru akomeza avuga ko iki giterane cyari kigamije gushima Imana ku bintu bifatika bigaragara bamaze kugeraho abaturage bo mu Minembwe ndetse n'aka karere muri rusange. Amakuru rero aravuga ko iki giterane nubwo cyari cyo gushima Imana ariko ngo harimo no kugaragaza uburyo ngo bagifitiye urukundo witwa General Makanika ndetse witabye Imana nyine muri Gashyantare. Rero ku munsi wo gusoza iki giterane Brigadier General Charles Sematama uzwi nk'intare batinya uyoboye Twirwaneho yafashe ijambo ashimira Colonel Gakufi wo muri M23 ndetse n'abandi, ashimira kandi n'abaturage ba Minembwe ndetse ku bwitange bagaragaje. Mbere rero yo gushima Imana yakeje bikomeye cyane Colonel Gakufi aramushimira cyane, ati twazamukanye, ati ndashimira n'amatorero n'abaturage ndetse n'abasirikare bose, ati twanyuze ahagoye ariko Imana yaraturinze. Yego, ni igitero rero cyari cyabereye i Lundu kwa Reverend Joseph Herera, ngo cyaririmbyemo amakorali ane nk'uko byakomeje bivugwa. Haririmbiye korali ya Kadek Choir ya Kelpa Ilundu, ubumwe bwa Mibumba ndetse n'iya Kiziba muri Methodiste. Akarusho muri iki giterane cyabereyemo n'umunezero mwinshi udasanzwe, udasize ko ngo cyabayemo n'igisirimba kidasanzwe buriya. Hanyuma rero Imana ngo yongeye kuvuga ku ntambara ikomeje kubera muri Burasirazuba bwa Kongo. Reka tubikomozeho. Ubuhanuzi bukomeye kuri Twirwaneho na M23 bwatanzwe n'umuhanuzi w'Imana uri mu bazwi cyane mu Burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ni Pasiteri Sadoki Kavuma. Uyu nguyu yagiye hanura byinshi bikaba. Uyu nguyu yavuze rero nabyo bishobora kuza kuba impamo. Uyu wavuze ko Imana yamuhishuriye ko ariyo irwanira umutwe wa Twirwaneho no M23 kandi ko umwanzi ugaba ibitero kuri iyi mitwe ni Imana imushoshobikana mu rwego rwo kugira ngo umubare w'abo banzi ukomeze ugabanuke. Uyu mukozi w'Imana akaba n'umuhanuzi Kavoma yatanze ubuhanuzi mu kiganiro yaraye ahaye cya kinyamakuru cyandika Minembwe Capital News, avuga ko Twirwaneho no M23 byatsinze, gusa ko hasigaye kuzabyerekana umunsi umwe utazwi. Agira ati bariya bagabo ubabwire bahumure kandi bakomere, Imana iri ku isezerano ryayo, iri kumwe nabo kandi iri kubarwanirira. Muri icyo kiganiro kitamaze n'umwanya munini yakomeje avuga ko abanzi niyo batera hejuru bakigira uko bashaka mu kugaba ibitero kuri Twirwaneho na M23, nta butsinzi uyu mwanzi afite, ngo azatsindwa kuko ab'Imana yahaye ubutsinzi ni Twirwaneho na M23 ati nibo gusa. Kavoma rero niwe muhanuzi wari yarahanuriye Abanyamulenge bagitangira kugabwaho ibitero bya Mayimayi mu mwaka wa 2017. Abahishurira ko rwose ngo bazatabarwa kandi ko ubutabazi bwabo buzaturuka muri Kivu y'Amajyaruguru.
Muri icyo gihe kandi yanavuze ko umutwe uzavuka muri iyo ntara uzaba ugwiriyemo abatutsi, ko ari wo uzafata Goma na Bukavu. Ibi byarabaye mu mpera za 2021 kuko nibwo uyu mutwe wa M23 wubuye intwaro urwanya ubutegetsi bw'i Kinshasa. Mu mpera z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka ufata umujyi wa Goma, mu gihe ukwezi kwa kabiri ariko kakurikiyeho uyu mujyi wa Bukavu nawo waje gufatwa n'abarwanyi ba M23 muri Kivu y'Amajyepfo. Ndetse aba barwanyi b'uyu mutwe baje gukomeza intambara, bafata ibice byinshi byo muri Kivu y'Amajyepfo. Kuri ubu barenze imisozi y'umurenge, bari mu Rugezi, bari hano mu Minembwe na Minembwe Centre urabizi, ndetse n'ahandi hatandukanye. Ibi rero bivuze ko ubuhanuzi bwa Kavoma bwuzuye cyangwa se bwagezweho. Akomeza avuga ko rero Imana yatanze abazarendo mu maboko ya Twirwano M23 kandi ko bazapfira gushira, uko bazajya batera bazajya bagabanukaho. Maze rero ageraho anavuga ko ati abanyamurenge bahumure, ati mwaratabawe kandi ibyo gutabarwa byararangiye, ati nta kindi gisigaye usibye kuzabitangaza ku mugaragaro. Ku rundi ruhande rero yageze n'aho atanga inama ku barwanyi ba Twirwano M23 agira ati muhe Imana ishimwe ryayo kandi ibyo ibakorera ntimukumve ko ari imbaraga zanyu, ati niyo yonyine ibibakorera, ibikoresho mwarabibonye n'ubundi muracyakomeje kwakira n'ibindi, ati ndetse kandi muzakira n'ibindi byinshi binini, ariko mwumve ko ari Imana ibibaha. Yasoje avuga ko iyi mitwe yombi igomba kwiringira Imana kandi mbere y'uko bajya ku ntambara bakajya ngo babanza kwishyira mu maboko y'Imana. Ubushize kandi yatanze ubuhanuzi bukomeye avuga ko hasigaye intambara imwe ikomeye izabera mu kibaya cya Rusizi, Uvira ndetse n'umuhanda wa Uvira Baraka Minembwe. Iyi ntambara ngo izaba ari karundura karahabutaka, izagwamo benshi ariko izasiga intsinzi. Urumva? Asobanura ko Imana yamubwiye ko iyo ntambara izaba iya nyuma, ariko rwose ko izabanzirizwa n'igikupe ngo kizagwa i Kinshasa. Ahamya ko kizapfa kirashwe, hakurikirwe impfu zizibasira abanyamurenge bari muri leta. aho yavuga kudeta. Nizeye kubyumva. Noneho ikindi ni uko yemeje ko nyuma y'iyi ntambara izabera mu kibaya cya Rusizi, Plaine de Rusizi, Uvira n'umuhanda uhuza Baraka na Minembwe niho hazakurikirwa no kuzamura ibendera ryo kunesha cyane. Ntiyarekeye aho kuko kandi yavuze ko mu biganiro by'amahoro avuga ko ngo bazajya bagenda baruhira ubusa. Urumva? Ariko ngo bazagenda baganire, ariko ntibizahagarika icyo Imana igambiriye kuri iki gihugu. Ibintu byumvikana cyane rwose, niba koko ari Imana yamutumye. Tshisekedi ararimbutse cyane. Yego, magingo y'anga rero twanyarukira mu gihugu cy'u Burundi tukarebera hamwe amakuru ariko havugwa nayo ntabwo ibintu biba byoroshye. Amashyaka yatsinzwe amatora y'abadepite yamaze kwamagana icyemezo cy'uko urukiko ngo ruri kwitwara kuri CNDD-FDD. Urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga mu Burundi nibwo rwemeje ko ishyaka rya CNDD-FDD riri ku butegetsi ariryo rifite imyanya myinshi mu matora y'abadepite bidasubirwaho. Ibi bibaye rero nyuma y'uko amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi yari yashyize hamwe atanga ibirego bivuga ko yibwe amajwi mu matora y'abadepite yabaye ku itariki 5 Kamena 2025. Ku wa 20 Kamena nibwo urukiko rwemeje ko rwatesheje agaciro ibi birego byatanzwe n'aya mashyaka, rwemeza ko CNDD-FDD ari yatsindiye imyanya myinshi mu nteko ishinga amategeko y'u Burundi. Uru rubanza rwayobowe na perezida w'urukiko Valentine Bagorinkunda wagaragaje ko wagaragaje ko amatora yabaye mu buryo bwemewe n'amategeko. Uyu Bagorinkunda yavuze ko rero hashingiwe ku bimenyetso bahawe na komisiyo ishinzwe amatora birimo uko yagenze, amajwi ngo yabaruwe neza, ati kandi ibintu biri mu mucyo. Amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi arimo UPRONO, CNL ndetse na CDP ndetse na Burundi bwa bose niyo yatanze ibirego byamagana ibyavuye mu matora. Mu kiganiro yagiranye na radiyo Isangano, umuyobozi wa UPRONO Olivier Nkurunziza yavuze ko atigeze yishimira icyemezo cyafashwe n'urukiko, ati
tuzakomeza guhangana n'ibijyanye na politiki, cyane cyane dusaba inzego zikomeye mu gihugu kugira ngo zumve ibyacu mu gihe cya vuba. Yes, hanyuma uwahoze ashinzwe umutekano wa Melchior Ndadaye yagaragaje ko kohereza ingabo z'u Burundi muri Congo ari ikosa rikomeye. Nawe uremeranya nawe? Nubwo nemeranya nawe cyane, ahubwo ni cyane cyane kuko aragaragaza ibintu byumvikana. Yitwa Gratien, si nawe gusa, hari n'abandi banyapolitiki. Yego, yitwa Gratien Rukindikiza. Wahoze ashinzwe umutekano wa Melchior Ndadaye wabaye perezida w'u Burundi mu mwaka w'1993, yagaragaje ko perezida Ndayishimiye yakoze ikosa rikomeye ubwo yoherezaga ingabo z'igihugu cye mu ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uburundi mu by'ukuri Uburundi bwohereje ingabo mu ntara y'Ikivu y'Amajyaruguru mu mpera za 2023 hashingiye ku masezerano ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwagiranye n'ubwa Felix Tshisekedi wa Congo muri Kanama uwo mwaka ajyanye n'ubufatanye mu bya gisirikare. Ingabo z'u Burundi zatunguwe bikomeye n'abarwanyi b'umutwe twaje intwaro wa M23 wicamo nyinshi zirimo n'abofisiye bakuru mu rugamba rwatangiriye muri teritwari ya Masisi, zimwe zirakomereka izindi zifatwa mpiri, zinamburwa ibice by'ingenzi zagenzuraga muri iyi ntara. Mu kiganiro na televiziyo Renaissance, Rukindikiza yagaragaje ko impamvu zatumye perezida Evariste Ndayishimiye yohereza abasirikare b'u Burundi kurwanya M23 ziri mu rwanga afitiye u Rwanda, kuko yatekerezaga ko rufasha uyu mutwe witwaje intwaro, urwanga afitiye abatutsi ndetse n'inyungu y'amafaranga. Agira ati yari asanzwe afitanye umubano mubi n'u Rwanda, atekereza ko M23 yari ishyigikiwe, haba hari n'abasirikare b'u Rwanda baba bariyo. Akavuga ati rero reka ngende mbarwanye muri Congo tubipimeho turebe ko dukomeye kubarusha. Ikindi mu gutekereza ko abarwana muri Congo ari ubwoko bw'abatutsi, ashyira hamwe abahutu bose b'i Burundi avuga ko ngo bagiye kurwanya abatutsi. Rukindikiza avuga ko perezida Tshisekedi yasezeranyije Ndayishimiye amafaranga menshi mu gihe yakohereza ingabo z'u Burundi mu ntambara yo muri Congo, arabyemera, nyamara bitari ngombwa ko afata iki cyemezo cyo kwicisha ingabo ze. Agira ati abana b'igihugu bagiye gupfira mu kindi gihugu mu ntambara idakwiye, agomba kubajyanaho we akura amafaranga. Yagaragaje ko abashoramari b'abanyamahanga bafite impungenge ko mu gihe intambara yo muri Congo iri kubera hafi y'umupaka w'u Burundi nabwo ishobora kuwugeramo, bityo ko ariyo mpamvu banga kuwukoreramo ibikorwa by'ishoramari. Agira ati abaherwe, abantu bo hanze baravuga bati dushaka dushaka gushora imari. Bavuga bati abasirikare b'u Burundi bari kurwanirira hafi y'imipaka yabo, none ejo batsinzwe byagenda bite? Ubwo rero umusesenguzi bwe Rukindikiza yasobanuye ko umubano w'u Rwanda n'u Burundi wazambijwe cyane n'uruhare rwabwo mu ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngo Rukindikiza amagambo yumvikana cyane. Yego, yitwa Constantin Mutamba, yaruciyemo kasi rutwara nyina. umugannye uganya kariho. Abanyarwanda bareba kure. Yego, byagenze bite rero? Abenshi bamufata nka Pilato cyangwa se Pontius Pilato. Ni guverineri ngo w'intara ya Yudaya, akaba n'umucamanza w'umugome wabayeho mu mateka y'isi. Urumva ayo Pilato kubera igihano cy'urupfu yasabiye urubyiruko rwibumbiye mu mitwe ya Kuluna. Yego, rero uyu mutwe wa Kuluna washinjwaga guhungabanya umutekano mu murwa mukuru i Kinshasa. Uyu Constantin Mutamba Tungunga yabaye minisitiri w'ubutabera kuva muri Gicurasi 2024 kugeza tariki ya 17 Kamena 2025 ubwo yeguraga. N'umwe rero mu banyapolitike b'abahezanguni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bibasira u Rwanda bikomeye, barushinja guhungabanya umutekano w'igihugu cyabo, igitero u Rwanda ruhakana kenshi. Agihabwa rero izi nshingano yarahiriye gufatira ingamba
bakomeye abagize uruhare mu cyo yise ubushotoranyi bw'u Rwanda ndetse n'abanyereza umutungo w'igihugu. Ati ubutabera bwonyine nibwo buzabageraho. Mu Gushyingo 2024 nibwo Constantin Mutamba yasuye gereza ya Munzenze mu mujyi wa Goma, amenyesha abo yashinze kuyobora uyu mujyi wa Goma, abamenyesha ko yashinze gukorana na perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Ati uyu nguyu bazafunganwa nawe muri ino gereza ya Angenga yahariwe gufungirwamo abakatiwe igihano cy'urupfu. Mutamba yasobanuye ko abakorana na Kagame ari abagambanyi, niko yasobanuraga, kuko ngo bafatanya n'umwanzi uhungabanya umutekano w'igihugu cyabo. Asaba abafungiye muri gereza ya Munzenze hari Goma gutanga amakuru y'abagambanyi kugira ngo bicwe, kandi ko abazayatanga bazafungurwa. Yagize ati abantu bakorana n'u Rwanda na Kagame bose tuzababamba, bazajya muri Angenga. Igihugu cyacu ntikigomba kugenzurwa n'Abanyarwanda. Ati turumvikana, bati mumenye ko hose rwose tuzababamba. Mumenye ko bose tuzababamba, yewe na Kagame tuzamubamba. Ati mwebwe abakorana n'Abanyarwanda na Kagame mumenye ko tuzabasohora hano mwese tubohereze muri Angenga. Yego, muri Gashyantare 2025 nibwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Richard General James Kabarebe n'umuvugizi w'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo M23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Lawrence Kanyuka, babashinja ngo kutajya muri Amerika, babanjije ibihano byo kutajya muri Amerika. Yego, icyo gihe Mutamba yabyiniye ku rukoma agaragaza ko yifuza ko umushinjacyaha w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC ko nawe yatangira gukurikirana Lieutenant General James Kabarebe ndetse na Lawrence Kanyuka. Muri uko kwezi kandi Mutamba yahise ashinja u Rwanda gushaka gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi, asobanura ko we n'abanyekongo bose bari inyuma y'uyu mukuru w'igihugu uri muri manda ya kabiri. Ubwo urukiko rukuru rwa gisirikare rwari rumaze gushimangira igihano cy'urupfu cyakatiwe Colonel Nanga uyobora Alliance Fleuve Congo na bagenzi be, Mutamba yashimye iki cyemezo, agaragaza ko abakatiwe bahisemo kugambanira igihugu bagakorera u Rwanda. Mutamba yanasobanuye ko nka Minisitiri w'Ubutabera azakora ibishoboka byose kugira ngo igihano cy'urupfu cyakatiwe abanyamuryango ba AFC M23 gishyirwe mu bikorwa, cyane cyane 5 bafashwe na leta ya Kongo barimo na Eric Nkunda Shebandu. Yagize ati Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abaturage ba Kongo, ati twaranyuzwe cyane urukiko rukuru rwa gisirikare rwashimangiye igihano cy'urupfu cyakatiwe abanyabyaha bose bafashwe hamwe na Bwana Colonel Nanga wahisemo kugambanira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu nyungu z'u Rwanda. Nk'uko mubizi rero, ati Kongo yasubukuye igihano cy'urupfu. Kubw'iyo mpamvu twebwe nka Minisitiri w'Ubutabera tuzakurikirana kugira ngo gishyirwe mu bikorwa, cyane cyane 5 bafashwe bari hano i Kinshasa. Mutamba yicaye ku ntebe ishyushye y'ubutabera kuva muri Gicurasi 2025 kuko ubushinjacyaha bukuru bumukurikiranyeho icyaha cyo kunyereza miliyoni 19 z'amadolari y'Amerika yo mushinga wo kubaka gereza ya Kisangani mu ntara ya Chopo. Mutamba yemera ko ayo mafaranga yayoberejwe kuri konti y'ikigo cya Baringa, ndetse nabisabiye imbabazi ubwo yageraga imbere ya komisiyo yigenga ishinzwe amategeko yari ishinzwe gusuzuma dosiye ye. Ngo Constantin Mutamba Tungunga. Hanyuma rero twambuke turebere hamwe amakuru agezweho mu karere. Reka duhere mu gihugu cya Centrafrica. Perezida Faustin Archange Touadéra ararembye cyane, amerewe nabi, yajyanywe rero kuvurizwa mu mahanga igitaraganya. Yego, uyu Archange Touadéra wa Repubulika ya Centrafrica yajyanywe kuvurizwa kibanye neza n'u Rwanda cyane, hariyo n'ingabo z'u Rwanda ziri mu tungo gukorera amahoro. Yego, yajyanywe rero kuvurizwa i Buruseli mu Bubiligi nyuma yo gufatwa n'uburwayi butunguranye bwamuteye
kuremba. Ku wa gatandatu tariki 21 Kamena 2025 nibwo perezida wa Centrafrica Touadera yajyanywe mu bitaro nk'uko ikinyamakuru Africa Intelligence kibivuga. Amakuru avuga ko mbere y'uko perezida Archange Touadera afatwa n'uburwayi yari ayoboye inama y'abaminisitiri yabaye ku wa gatanu w'icyumweru gishize mu masaha y'isaa 9 z'igicuku ngo nibwo yajyanywe kwa muganga igitaraganya. Amakuru icyo akomeza avuga ko yari inama y'abaminisitiri yaje kugubwa nabi Touadera, ubwo nyine niwe mvuga, ariko aza kwihangana akomeza kuyobora, gusa nyuma aza gutaha mu ibanga rikomeye. Ikinyamakuru rero cyitwa Corbeau News cyo kivuga ko perezida Touadera yari amaze kugera iwe, gusa yakomeje ngo kuremba ku buryo yatangiye kuruka birimo n'amaraso no gucibwamo, nanone birimo amaraso ndetse anacika intege cyane. Biravuga ko kandi ubwo yarimo agerageza kuzamuka ingazi y'inzu yiwe nyine, ubwo ngubwo n'ama esikariye, yaje kwitura hasi. Ibi byanatumye abari bari kumwe nawe batabaza abaganga byihuse. Icyo gihe kandi byabaye ngombwa ko hashakwa indege yihariye imujyana kumuvuriza mu Bubiligi, aho yaherekejwe n'umugore we wa kabiri witwa Tina Touadera. Kugeza ubu rero nta makuru y'uko ubuzima bwa Touadera bwifashe bwana Fagi Kayinamura, gusa ibikomeje kuvugwa n'uko ubwoba bwinshi ku banya-Centrafrica bukomeje kwiyongera. Icyakora amakuru atangazwa n'ibinyamakuru byo muri Centrafrica aravuga ko ubuzima bwe ngo bumeze neza, ati rwose buri kwitabwaho n'abaganga bahariya. Perezida Faustin Archange Touadera yajyanywe kwa muganga arembye mu gihe habura amezi agera kuri 5 yonyine ngo Centrafrica haba amatora y'umukuru w'igihugu. Ni amatora byitezwe ko agomba no kuziyamamarizamo ubwe mu yindi manda. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yatangaje ko muravuga u Rwanda mu bigaragara rufite abaturage muri Israel n'intambara no muri Iran, nuko noneho birashoboka ko abariyo bashaka gutaha bigiye kuba byoroshye, kuko Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yatangaje ko yiteguye gucyura abanyarwanda bari muri Israel na Iran mu gihe byaba bibaye ngombwa, cyane ko ibyumweru 2 bigiye gushira intambara irimbanyije hagati y'ibyo bihugu. Iminsi 12 ntiyihiritse irashize. Umubare munini w'abanyarwanda baba muri Israel ni abanyeshuri biganjemo abiga amasomo y'ubuhinzi. Abenshi baba barabonye buruse zo kwiga bigizwemo uruhare n'ikigo cya leta ya Israel gishinzwe ibikorwa by'iterambere Mashaba. Umunsi umwe mu cyumweru niwo wonyine bajya mu ishuri, indi 5 baba bari mu mirima aho bamara nibura amasaha 8. Buri munyeshuri aba afite ubuhanga mu by'ubuhinzi, afite umuhanga mu by'ubuhinzi umukurikirana. Mu gihe intambara irimbanyije hagati ya Israel na Iran, ibihugu byinshi byatangiye gusaba abaturage babyo bari muri Iran cyangwa Israel gutaha hakiri kare. Ibitarabikora byasabye abaturage babyo kwitegura no kuba hafi ya za ambasade. Ku bagize ikibazo bahita bafashwa gutaha. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda nubwo idatangaza imibare y'abanyarwanda bari muri Iran na Israel, yabwiye igihe ko batekanye. Abanyarwanda bose bari muri Iran na Israel baratekanye, ariko hari gahunda zashyizweho zo kuba bafashwa gutaha neza mu gihe byaba bibaye ngombwa. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe aherutse gutangariza The East Africa ko bitazwi neza niba hari abanyarwanda baba muri Iran, ariko ko hari gukorwa igenzura kugira ngo barebe niba nta muntu umwe cyangwa 2 baba bariyo. U Rwanda rusanzwe rufasha abaturage barwo bari mu bice birimo intambara, n'ibindi bibazo bagacyurwa. Abaherutse ni abari muri Sudani bafashijwe gutaha mu gihe intambara yari yakajije umurego. Ibindi bihugu byo mu karere byo nabyo bimaze igihe biri muri gahunda zo kureba uko byacyura abaturage babyo bari muri Israel. Nka Uganda yacyuye abaturage bayo 48 biganjemo abanyeshuri bari muri ibyo bihugu byombi.
banyura mu bihugu by'ibituranyi byayo. Uganda yasabye Turukiya, Azerbaijan ndetse na Jordania ko abaturage bayo bari muri Israel na Iran bafashwa bagahabwa viza bakinjira muri ibyo bihugu bagahunga intambara. Hagati aho ingendo nyinshi z'indege zijya cyangwa ziva muri Israel zarahagaritswe, inyinshi rero zijyayo ziturutse muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara zakorwaga na Ethiopian Airlines ariko zarasubitswe. Abantu barenga 600 bo muri Iran bamaze kwicwa n'ibitero bya Israel, mu gihe abanya-Israel 24 ari bo byatangajwe ko kuva intambara yatangira bamaze gupfa. Yego, magingo anga y'intambara ikomeje gufata indi ntera ndetse no guhindura isura, kuko ibyo u Rwanda rutangaza ruba rwamaze kubibonera fact zigaragara, kuko noneho kugira ngo wumve ko ibintu byakomeye, Iran yarashe ibirindiro by'ingabo za Amerika. Nka data ariko ngo byahuye n'uruvugo, kuko ngo barashe ariko basanga Amerika yakoze urukuta cyane. Guhera kuwa mbere ibirindiro by'ingabo za Amerika biri mu bihugu bya Qatar, Iraq, mu rwego rwo kwihimura ku bitero by'iki gihugu giheruka kugaba. Iran yarashe ibirindiro byabo. Iran rero yemeje amakuru biciye mu itangazamakuru rya leta y'igihugu. Amakuru avuga ko misile zigera kuri 6 arizo zari ziri kurasa kure cyane. Yego, zirasa rero ibirindiro by'ingabo za Amerika biri ahitwa Qatar. Iturika ry'izi misile ryumvikanye mu murwa mukuru i Doha. Ibintu birakomeye cyane. Minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya Qatar yatangaje ko ubwirinzi bw'ikirere cy'igihugu bwasobanuye cyangwa bwashoboye gushwanyaguza izi misile zose zarashwe ku birindiro bya Al-Qudayd Airbus, mu buryo nta muntu wigeze amenya icyabaye. Mbere y'uko Iran irasa ibi bitero, Qatar yari yatangaje ko yifuza by'agateganyo ko ikirere cyayo rukumva ku ndege zayo nyine arizo zemewe kuhagwa gusa. Indege za Qatar Airways nizo zari zemerewe kugwa kuri iki kirere, kuko Qatar yahise inafunga ikirere cyayo bitewe n'ibi bitero bya Amerika. Magingo ngaya nk'uko n'ubundi byatangajwe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Qatar, ivuga ko iki cyemezo cyafashwe mu rwego rwo kurinda umutekano w'abaturage, abatuye igihugu ndetse n'abashyitsi bagenderera iki gihugu. Rero Qatar icumbikiye ikigo cya gisirikare, cyangwa hano muri Qatar harimo ikigo cya gisirikare kinini cyane mu karere kamwe hano muri Qatar. Rero Amerika yafashe iki cyemezo cyo guhangana na Iran, yongera gutangaza ko izahorera abanyamerika ku bitero byagabwe mu bikorwa bya kirimbuzi Iran ikomeje kugerageza, ndetse no gutunga intwaro za kirimbuzi mu buryo butemewe. Yego, reka mubwire ko igihugu cya Qatar cyo cyafunze by'agateganyo ikirere cyacyo nyuma y'ibi bitero Amerika yagabye kuri sitasiyo za kirimbuzi za Iran, bikomeje guteza umwuka mubi n'ubundi mu karere. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Qatar yatangaje ko iki cyemezo gifashwe mu rwego rwo kurinda umutekano w'abaturage, abatuye igihugu ndetse n'abashyitsi bari muri Qatar. Yavuze ko kandi ari igikorwa cyo kwirinda gukurikira uko ibintu bihagaze muri aka karere. Qatar icumbikiye ikigo cya gisirikare cya Amerika kinini mu karere. Yafashe iki cyemezo nyuma y'uko Iran yongeye gutangaza ko izihorera kuri Amerika kubera ibitero byagabwe ku bikorwa bya kirimbuzi byayo. Abategetsi ba Qatar rero bavuga ko nubwo ambasade za Amerika n'Ubwongereza zasabye abaturage bazo kuguma mu ngo zabo, umutekano w'imbere mu gihugu wifashe neza. Qatar rero yanakomeje gukoresha inzira ya diplomasi kugira ngo ifashe kugabanya ubushyamirane bukomeje kwiyongera hagati ya Amerika ndetse na Iran. Yego, magingo anga Iran yanatangaje ko Amerika ngo yarenze umurongo utukura kubera ibyo yagiye ikora. Ati bishobora no ibi ntabwo dushobora kubyihanganira. Iyo ni Iran yabivuze. Ni amakuru atangazwa na leta ya Iran, ivuga ko rero ibitero byakozwe n'indege z'abanyamerika ngo byangije ibikorwa remezo, ariko ntihagize n'ibindi byangirika mu buryo nyine bukomeye cyane. Iran ivuga ko ibitero byari bigamije gusubiza inyuma iterambere ryayo mu cyitwa siyanse ndetse n'icyitwa nucleaire, intwaro za nucleaire, ariko ngo ntabwo byose Amerika izabigeraho. Amerika ikomeje guhangana bikomeye cyane. Iyi ntambara irakomeye.
irakomeye kuko yatangiye no kugira ingaruka. mu murwa mukuru i Tehran Mm, igisirikare cya Iran kivuga ko rwose kigiye kurasa izindi misile nyinshi cyane mm, ku gihugu cya Israel. mhm. Ikindi kiri kuvugwa ni uko inzira ya Hormuz urumva yo muri Iran inyuzwamo peteroli ishobora no ubundi iyi nzira inyuzwamo peteroli, bivuga ngo ishobora gufungwa urumva, kandi byagira ingaruka cyane ku bihugu birimo n'u Rwanda. Urumva ko iyi ntambara yego iri kugira ingaruka zikomeye cyane ku bikorwa remezo ndetse n'abaturage ndetse n'ibihugu by'ibituranyi. yese reka nkushimire cyane bwana Nsanzimfura Jarimura, wakoze cyane nawe bwana Fagi Kayinamura. dushimire cyane abakunzi bacu, amakuru n'ibiganiro byo nakagaruka.